Chwrairokno sirinani tei saiman rwnani bagwi hasteni kwrwng kwrwng jagaono rwngnokrok swnamjakha, phiyaba tabuk wngtong jorao nugwi mankha, kwthar rwngnokrogono kephikni manwi khwnwi chalaiwi botolrok runglaijak rwngnokrogo. Omo haino koktwma kasui phaikha cha salo Komlasagar Bidhan Sabhani bising khopjaknai Komlasagar Bidhan Sabhani Motinagar High School-o. Motinagar High School-o nukjakha, sal kwdwkma romwino kephikni manwi khwnwi chawi botolrok khibilai tonlaimani rwngnogo. Abo bai rwng swrwngnairokni thinang hamyani phaising thangwi tongmani twrwk twrwk nukjagwi tongkha. Tei babaisa phaisingtwi rwngnok naikolnai committee ni bwkhaktwi mungsa phano yapri romjakmani nukjakya. A bai baksa rwngnokni rwngnai bokhorokni phaisingtwibo yapri romjakmanibo nukjakliya. Aboni bagwi kamini lukurok tei rwng swrwngnairokni buma buphasong paithago khorang tisanani nangkha rwng swrwngnairokni thinangni kokno uansugwi. Koktwmao sai mankha, sal kwdwkma romwino Motinagar High School-o kephikni manwi khwnwi chawi, kephikni manwi khwnwini botolrok runglaijak rwngnogono. Phiyaba kebo phano khorang tisanai kwrwi, kebo phano romnai kwrwi. Paithago kamini lukurok kurum kuthum wngwi khorang tisanani nangkha rwng swrwngnairokni thinangni kokno uansugwi. Rwngnogo chuwak kwchakni botol, Scopeni botol tei kwbangma juda juda beerni botol tei kwbangma juda juda kephikni manwi khwnwini botolrok runglaijak nuklaikha. Haste haphang je jagao chwrairokni thinangni kokno uansugwi joto thaiono rwngnokrok swnamwi tongkha rwng swrwngnani bagwi. A jorao tei a thairogono tabuk kephikni manwi khwnwi chawi kephikni manwi khwnwini botolrok runglaijak rwngnogono. Phiyaba tei babaisa phaisingtwi haste haphang tei naimwthang bodolrokni bwkhaktwi kephikno kephik yakak rwui Tripura hasteno kephik kwrwi Tripura swnamnani chaitogwi tongo. A joraono kephikni manwi khwnwi chawi kephikni manwi khwnwi chajak botolrokno runglaijak kwthar rwngnogono. Omo haino mangpili tabuk nukjakha dadak sidak Komlasagar Bidhan Sabhani bising khopjaknai Motinagar High School-o. Phiyaba rwngnokni rwng phwrwngnai rokni bwkhaktwi yapri romjakmani nukjakliya. Phiyaba omo hai tongmungrok nugwi rwng phwrwngnai rokni phaisingtwibo haino jolelaimani bo nukjakha. A bai baksa kamini lukurok rwngnokni omo hai halokrokno nugwi rwng montrini mokol bwskango o tongmung sitrarokno phairinani bagwi paithago koktwma thumnairokni bwskango phaiwi saphainani nangkha kamini lukurok rwng swrwngnairokni thinangni kokno uansugwi. স্কুলের তো কোনো ডিসিপ্লিন নাই। তা এই সন্ধ্যার পরে যে একটা মদের আড্ডা জমে, এই আড্ডা তো সবসময় হয়। আপনারা কারো জানাচ্ছেন এই ব্যাপারটা? জানাইলে কি হবে? জানাইলে মনে করেন যে কেউ তথ্য নেয় না আর কি। প্রত্যেক দিনে মনে হয়েছে? প্রত্যেক দিনে এরকম। আপনারা কি আমি কিছুদিন আগেও অনেকটা জানাইছি, কিন্তু তারা কেউ তথ্য নিছে। আপনারা এখন কি চান গ্রামবাসী হিসেবে? গ্রামবাসী হিসেবে চাই যে স্কুলটা যে ভালোভাবে চলে, তা বাউন্ডারিটা যে মিলিটারি হয়, এটাই চাই আর কি। তো আজকে সকালবেলা আমরা স্কুলে এসে দেখলাম যে এখানে বাচ্চা কাচ্চারা ডেকে নিয়ে দেখালো যে এই স্কুলের ভিতরে, এই বারিন্দার ভিতরে এই মদের বোতল, বিয়ারের বোতল, গ্লাস, এই সমস্ত সাজানো রয়েছে। কে বা কারা গত রাত্রে এই সমস্ত করেছে, হয়তো এলাকারই হবে, দূর থেকে তো আর আসেনি। আপনারা কি ভূমিকা নেবেন এর প্রতি? আমরা এখন এসএমসিকে ডেকে জানিয়েছি, এলাকার অভিভাবকরা এসেছে, সবাই দেখেছে, কি করা যায় এখন সবাই মিলে বসে সিদ্ধান্ত নেবে। এছাড়া ডিডিওকেও জানানো হয়েছে। এছাড়া বিভিন্ন সমস্যা স্কুলের মধ্যে, পানীয় জল। সমস্যা, মেইনলি সমস্যা হলো পানীয় জলের কিছু সমস্যা আছে, কিন্তু এখন মোটামুটি সাবমার্সিবল বসানোর পরে সমস্যা দূর হয়েছে। সাপ্লাই অনেক সময় ঠিক থাকে, অনেক সময় থাকে না। আর মেইন সমস্যা হলো বাউন্ডারি। বাউন্ডারি আমাদের অর্ধেক আছে, বাকিটা বাউন্ডারি নেই। বাউন্ডারি থাকলে এই সমস্যাগুলি দেখা দিত না।